Sera présenté par Ahmed Sahraoui. Et Ilyes Ben Maadi. عسلامة. عسلامة، تسمع فيا هكا؟ كيفاش نحيها؟ Je suis Ahmed Sahraoui, je suis le fondateur de Web2Arts, une agence digitale. On est spécialisé dans la diffusion sur Facebook. Donc aujourd'hui, on va parler des inscrits sur Facebook. On va voir le ciblage. Par la suite, on va voir comment promouvoir notre marque sur 4 200 000 inscrits. Et par la suite, on va parler un peu de Facebook en lui-même, comment c'est un outil de recommandation et comment on peut profiter de nouveau outil. Lies. Bonjour, moi je m'appelle Ilyes Benmahal, je suis fondateur donc de la société AffiDirect et maintenant de Lydia, qui est une plateforme d'affiliation. Donc une plateforme d'affiliation, cela veut dire que c'est de la publicité rémunérée à la performance. On travaille uniquement au lead, au CPC, au CPE et à l'achat. Donc en l'occurrence aujourd'hui pour la plupart de nos clients, et surtout nos clients qui sont sur la Tunisie, on commence à se spécialiser sur Facebook, car apparemment c'est le site le plus visité sur lequel on obtient le plus de trafic sur le territoire tunisien. Et donc on met en place pas mal de publicités et de petits carrés de boutons Facebook que vous pouvez voir à droite pour le compte de nos clients. Voilà. Les chiffres. Aujourd'hui on est à 4 200 000. On est à 2 400 000, 58% C ou 1 760 000 RG. Donc c'est 42% l'axe. Voilà, l'axe. Bien sûr, هوني نحكيو فما bien sûr les faux comptes. Donc selon Social Baker قال اللي 20% des inscrits sur Facebook عندهم des doubles comptes. Selon Social Baker. On va voir un peu les tranches d'âge. من 13 ans حتى 18 ans عندنا 840 000. بالنسبة للنساء والرجال قد on est à 50%. بالنسبة ل 18-30 on est à 2 600 000 et déjà هذه أكبر tranche d'âge موجودة sur Facebook. On est à 43% C ou 57% G. بالنسبة ل 30 ans plus, 1 220 000 personnes, on est à 35% C ou 65% G. Sur Facebook, donc, on est à 4 200 000 inscrits. On est à plus de 2 millions connectés par jour. Et on est à 37 minutes durée moyenne d'une session Facebook. Donc, Tounsi actuellement est connecté 37 دقيقة sur Facebook يعدي كل يوم، نجموا حتى تشوفوا من رواحكم. Déjà, on est à presque 30% de la population, أكثر شوية، 30% de la population sur Facebook. وأكثر من donc 12, on est presque à 20% de la population s'y connecte tous les jours. Voilà. En fait, pourquoi recommandation? Le bouton partage sur Facebook et le bouton like sur Facebook, le modèle de Facebook, c'est un modèle de recommandation. Donc dès que je partage un contenu, directement, je le recommande pour mes amis. Ça veut dire que je suis convaincu, voilà, j'adhère le contenu avec, et je le partage avec mes amis. Ça, pour une marque, dans le sens, je suis fan de, prenons une marque, BM, la marque BM. Si je partage des photos de la marque BM, ça veut dire que je veux mes amis, j'ai confiance en BM et je veux que mes amis, pourquoi pas, achètent une BM. Vas-y. Dans les formats de la publicité sur Facebook, on est dans la publicité Ads et le Sponsored Stories. Dans le format de Ads, Khalid Yahki Ali. Donc Ads, en fait, c'est tout simplement le bouton qu'on voit sur la droite d'une page Facebook. Donc, quand vous vous connectez sur un compte Facebook, Vous voyez toujours donc, des publicités sur votre droite, avec la possibilité donc, de cliquer sur le bouton, sur un lien. Soit vous cliquez sur j'aime, ou soit le bouton vous redirige directement sur le site de l'annonceur. Voilà. Donc ça, c'est lorsqu'on parle donc, du ads. Donc pour l'ad, c'est simple. Il sert à promouvoir une page, un événement ou une application, voilà, un site web. Donc نجموا نعملوا bien sûr la personnalisation du message، معناها نجموا نحطوا، معناها باش نكونوا اكثر pointu، نجم نحط la marque BM في ال publicité alors que j'affiche la marque Mercedes في l'affichage. Donc c'est personnalisable، نجم نحط اللي نحب عليه انا. وبالنسبه لل bouche à oreille, donc justement, vu que le message va être diffusé معناها للعباد presque les inscrits sur Facebook, donc dès que راها la publicité, automatiquement باش ما نكليكيش المره الاولى، ما نكليكيش المره الثانيه، المره الثالثه، الرابعه، العاشره، je vais finir par cliquer كان ال message مازال ديما موجود. Et par la suite, كي نقول j'ai cliqué, je peux partager, donc je peux recommander avec mes amis. بالنسبه لل sponsored page post, voilà, donc Facebook, il a créé le format de sponsored story, simple ياسر. اليوم page fan فيها 100 000, quand elle partage quelque chose avec un EdgeRank, EdgeRank, c'est le calcul de Facebook, c'est l'algorithme de Facebook. Quand elle partage un post, ça ne veut pas dire que je suis à 100 000. Et ça ne veut pas dire que je suis à 10 000 اللي هما connectés في الوقت هذاك. Une page fan اللي فيها 100 000 fans وماهيش active، ما فيهاش EdgeRank عالي، ينجموا يشوفوها 200 personnes, 300 personnes. Et c'est déjà ça, les marques ديما ils se posent la question: pourquoi j'ai 100 000 fans alors que فما كونش 200 عبد شافوا لي la publication تاعي؟ Donc Facebook, il a créé ça pour booster la vente des sponsored stories. Les sponsored stories, هما je poste quelque chose et par la suite, je fais la promotion pour ce post. نجي نقول انا j'ai posté par exemple la page qui la page BM، هبط ال modèle نتاع série 5 هبط, donc j'ai posté quelque chose et je fais la promotion pour ce post. Exactement. Et puis je vais ajouter autre chose que Ahmed, c'est que lorsqu'on on passe par cette méthode-là de sponsoring, c'est très viral. C'est-à-dire qu'on va permettre à une publicité d'être vue en un temps record par des milliers de personnes. Oui. Donc voilà, déjà le principe, c'est que à part les boutons, donc là on est sur Facebook, sur une page, كي نهبطوا un post, on a le bouton j'aime, partager et commenter. Dès que أنا, donc le post, il est sponsorisé. Dès que أنا, je clique j'aime, automatiquement tous mes amis يشوفوا اللي انا j'ai cliqué j'aime sur cette publication. Et c'est pour ça, sur votre compte Facebook, des fois تراو par exemple Skander، انا بالزهر البارح ناخذ في les screenshots، Skander Ayed, c'est lui le fondateur du salon. Voilà, Skander Expernet عمل j'aime على la page, donc ça, c'est le Facebook، تنحكيو على ال format هذيك وهذايا. Donc voilà, donc c'est une page, donc c'est un outil de recommandation. Dès que le monsieur, il clique sur j'aime sur une publication, automatiquement il s'affiche pour ses amis. Donc هذايا بالنسبه لل page ads. Page ads, simple ياسر. Donc شكون عندنا؟ عندنا médaillon اللي هو simple, texte, titre avec une image، وعندنا le post sponsorisé اللي فيه j'aime, partager, commenter على اليمين يبدا، وعندنا ال format هذا. ال format هذا, donc publicité, juste l'icône نتاع ال page, titre نتاع ال page et le bouton j'aime. نعاود نقول، dès que تنزل على j'aime، على ال bouton هذاك, vu que j'ai fait des publications sponsorisées, automatiquement les publications تاع ال page, enfin ال page هذيك, elle s'affiche sur mes amis. Donc j'ai aimé la page X et par la suite mes amis, ils vont cliquer sur j'aime et ainsi de suite. Donc ça devient viral. Donc بالنسبه لل sponsored stories, donc كما كنت نحكي، j'aime, commenter, partager, donc je دز العباد pour interagir avec un post, vu que عندي j'ai la possibilité انا على اليمين، même si انا مانيش fan، معناها انا اليوم je suis pas fan، تخرج لي le post نتاع ال page quand même على اليمين، donc نجم نكليكي j'aime ولا commenter. Donc نخمو في principe viral، كالعاده اصحابي باش يعاودوا يرجعوا يشوفوها. Les publications، هذا هو معناها، donc عندي page فيها 100 000 fans، وانا actuellement, quand je partage un post avec un EdgeRank اللي ماهوش عالي، يشوفوني 200 عبد. Quand je fais la publication sponsorisée, ينجموا يشوفوني 300 000 عبد، même si معناها les fans et les amis des fans. La visibilité، هذا هو معناها tout ce qui معناها كيما قلنا، je partage un contenu sponsored stories et par la suite les amis de mes fans ينجموا يشوفوا le post، ou les amis des amis des fans ينجموا يشوفوا le post. Donc ça va que ما ينجم يعاوننا كونش pour agrandir la communauté et par la suite recruter les ambassadeurs de la marque ou recruter les fans de la marque. Non, enfin, c'est juste pour ajouter que aujourd'hui, toutes les entreprises qui sont en tout cas implantées en Tunisie, ou qui veulent faire de la promotion sur le territoire tunisien, elles ont un gros intérêt, un fort intérêt de passer par ce levier-là qui est Facebook. Pour la première raison, c'est que c'est le réseau social où il y a le plus de visiteurs aujourd'hui sur la Tunisie. C'est le site le plus important. Il y a un nombre de trafic journalier qui est très important et un temps moyen de 37 minutes par internaute. Donc pour une entreprise qui se lance ou bien pour une marque qui va avoir de la visibilité, c'est le meilleur moyen de communication aujourd'hui pour être connu sur le territoire entier. Et la deuxième raison, et ça c'est une raison qui est très intéressante, c'est que c'est le média le moins cher. Facebook, ça coûte rien du tout. Beaucoup d'agences aujourd'hui en Tunisie facturent ça à des prix d'or. En revanche, ça coûte rien, c'est pas si cher. Ça coûtera beaucoup moins cher de promouvoir votre marque sur Facebook que de faire de la presse, de faire de l'affichage, ou d'acheter des bannières dans des sites qui se prétendent avoir 300 000 ou 400 000 VU, mais qui sont des faux visiteurs. Ok? Là, vous avez de la qualité, de la sécurité, de la vraie visite, ok? Et vous allez avoir derrière un rendement et des ventes. Voilà. Voilà. Donc, même par rapport à tout ce qui est pricing, أنا حبيت نحكي عليه في الآخر, mais si on a évoqué le point, اليوم une campagne d'affichage urbain. Disons, ناخذوا un budget de 100 000 dinars. Les performances نتاع une campagne d'affichage urbain ما نجموش نحسبوهم. Concrètement, عندنا des analyses قداش من عبد يتعدى من البلاصه هذيك، وقداش من عبد وقف، قداش من عبد شاف، ainsi de suite. Mais هنا sur Facebook, donc عندي visibilité، عندي اللي كان l'avantage اللي كان عندي في l'affichage urbain عندي منه sur Facebook. Deux, اللي انا sur Facebook je peux recruter les fans نتاعي، معناها نجم نجيبهم من Facebook نحطهم vers ma page et par la suite je peux communiquer, نجم نحكي معاهم. Et surtout qu'il y a une possibilité de ciblage. Voilà, et donc extrêmement importante. مش كيما نحط affiche par exemple في الشارع، ما نعرفش شكون باش تعدى منها، باش تعدى منها l'audience نتاعي ce qui est sûr, mais باش تعدى منها برشا عباد ما همش ما حاجتيش بهم concrètement. Donc sur Facebook je peux cibler, même on peut cibler بال centre d'intérêt. معناها تو اليوم انا وياك نحبوا l'automobile و le monsieur il veut nous cibler, juste هو في ال Facebook في يحط ال ads نتاعو يحط centre d'intérêt l'automobile, automatiquement la promotion تتافيشي لي انا وياك alors ما تافيشيش العباد الكل. Donc c'est très pointu au niveau du ciblage. Donc بالنسبه لل sponsored stories, simple. انتم les posts اللي تراو فيه ال fil d'actualité. ال fil d'actualité, il est très rapide. Vu que تلقى عندك par exemple 500 amis، كان كل ami بارتاجي في 3 minutes, disons حاجه، ما عادش تاخذ تشوف les actualités، لازمك تقعد تستنى وتاخذ في l'actualité ب l'actualité. Sur le sponsored stories, le format, il est fixe. Le format, il est fixe. Donc plus 87% de visibilité, même par rapport au contenu اللي بارتاجيه اصحابك. معناها psychologiquement نقول le contenu اللي بارتاجيه صاحبي نشوفه اكثر. فما شكون منكم هوني se pose la question: انا عمري ما نزلت عليها ال publicité اللي على اليمين. اما ما ننساوش اللي هو ال publicité اللي même في ال fil d'actualité عندنا ال format adapté، معناها تخرج من لوطا sponsorisé. معناها je suis plus que certain que برشا عباد هوني قالوا انا ال publicité اللي على اليمين عمري ما نزلت عليها، ال bannière هذيك، ال médaillon اللي من لوطا، alors que انتوما فما في ال fil d'actualité فما ال format adapté اللي هو نحن on l'affiche نعملوه في ال Facebook. Donc هذاك simple. ال Facebook ads، ال médaillon ما نجموش نتخلاو عليه خاطر c'est l'affichage en contenu، ومن بعد في ال fil d'actualité نستعملوه pour l'interaction et pour l'engagement des utilisateurs et pour recruter les fans. نعاود نقول اليوم في تونس malheureusement، نحب je l'évoque le point، فما des prestataires يبيعوا في ال fan بالكيلو نسميهم انت. Simple, يجي يقول لك تحب 1000 fan 30 دينار. Ça, la technique, ça s'appelle le like jacking. Et ça, c'est du faux fan. Voilà, ça, c'est des faux. Même du fake. C'est-à-dire qu'en fait, ce fan-là, au final, il vous servira à rien. Vous aurez dépensé 30 dinars pour que ça fasse plus beau sur votre page, pour avoir 1000 fans, mais au final, ça vous rapportera rien. Même pas, ça fait pas beau. خاطر انا ندخل marque اليوم باش نشري من عند marque نتاع حوايج par exemple، ندخل ال page fan نتاعهم sur Facebook، نحب نشوف شو عندهم des produits. كي نشوف عندهم 100 000 fans و 30 personnes, on parle, donc 30 personnes, ils interagissent avec les publications de la page, automatiquement نعرف la marque ماهيش ناجحه، automatiquement نخرج من ال page. C'est psychologique معناها. Donc les personnes, on parle هذيك اللي زادها من الفوق، تنجموا تعرفوها تراوها sur des pages، تراو انا متاكد 100% عرضتوا des pages اللي فيهم 200 000 fans وتلقى كي هبط post ما ياخذ حتى j'aime. Ça, c'est ال fan بالكيلو يتسمى. Ça, la technique اسمها en plus en détail تتسمى le like jacking اللي qui est interdit par Facebook. Il suffit de faire une réclamation chez Facebook et automatiquement la page, elle va être supprimée, quelle que soit la marque. Quelle que soit la marque. وصارت على des marques كبار معناها, quelle que soit في تونس ولا à l'échelle internationale. C'est interdit. C'est interdit, mais surtout c'est que pour une vraie marque qui est sérieuse, ça n'a aucune valeur. Le fan, ça se mérite, ça. Lorsque la personne a cliqué vraiment sur j'aime pour votre marque, c'est que c'est un vrai fan, c'est qu'il va interagir et c'est qu'il a une possibilité que ça peut être un acheteur potentiel pour après. Donc il n'y a aucun, mais vraiment je le dis encore par expérience, aucun intérêt à passer par des agences ou acheter des faux fans. Ça ne sert à rien. Le fan, ça a un prix, okay, ça s'achète. Ça s'achète comment? En faisant de la publicité par un médaillon sur la droite, en payant Google au clic. Voilà. C'est comme ça qu'on obtient du fan, du vrai, et du fan qui vous rapportera quelque chose. En dehors de cette méthode-là, il n'existe pas des méthodes miracles pour avoir des fans beaucoup moins chers et qui vont réagir. C'est impossible. Voilà. Mais en fait, on va voir ensemble le case study du site d'actualité business, businessflood.com. En fait, on a choisi ce modèle. على خاطر le monsieur, il était pressé par le temps. En plus, il veut garder ses fans, donc il veut recruter des fans avec un ciblage معناها معين ويحب يخليهم في ال page نتاعهم باش par la suite il peut générer du trafic sur son site et ensuite il vend les bannières. Donc اخترنا le modèle هذا خاطر شفنا فيه نجموا نلموا به في كل شيء. Donc une marque في ciblage اللي un peu pointu, يحب يسيبلي نشوفوا بعد ciblage شنو هو les critères نتاعو. من بعد يحب il veut recruter les fans et par la suite il veut communiquer sur cette communauté. معناها يحب il génère du trafic بال page fan نتاعو. Donc حاجته بها la page concrètement, ما حاجتوش كان بال chiffre. Suivant. Mais Business Flow, c'est un journal d'actualité business موجود sur le web, vous pouvez le voir. حتى كان فما vous avez quelque chose معناتها تنجموا تراوه sur place. Suivant. اه سامحني نشوفوا ال ciblage. Donc le monsieur حاجته les jeunes entrepreneurs, les hommes d'affaires, les chefs d'entreprise, les professionnels et les investisseurs. هذا هو ال cible نتاعو. Sur Facebook, on n'a pas le ciblage investisseur, on n'a pas le ciblage homme d'affaires. خاطر نحن كي نبداو ندخلوا في les éléments نتاعنا كي نعملوا inscription في Facebook ما نحطش انا je suis un homme d'affaires ولا معناها ما عنديش bouton à cocher. الخدمه نتاعي ندخلها معناها نتابعها. Donc du coup في ال ciblage derrière ما عنديش حاجه je peux cibler les hommes d'affaires. Donc شو اللي عملنا؟ Donc هذوما déjà les étapes à suivre. Déterminer un objectif. On a fait un business meeting, قعدنا نحكي قلنا هاو شنو نجموا نعملوا هاو شنو les objectifs نتاع ال client هانا نحن les recommandations نتاعنا هاو شنو نحب ناخذ اللي حكيتهم قبيل. Donc recruter des fans et créer du trafic pour le site et ensuite, enfin, l'objectif final, c'est d'avoir une marque Business Flood. يحب يردها une marque معناها خاطر c'est un nouveau site d'actualité business, donc c'est ça son objectif derrière. Donc, les étapes: déterminer l'objectif, cibler, bâtir un budget, un message, optimiser les performances. L'objectif, donc, 100 000 fans, 10 000 fans, 100 visites par jour sur le site web. Donc, 1000 visites par jour. 1000 visites, ça marche. Ça marche. Donc, 10 000 fans, 1000 visites par jour. Le monsieur, il veut garder un rythme de 1000 visites par jour sur le site. حتى بعد ما توفى la campagne. Et c'est ça son objectif. Suivant. Donc, l'audience charmanelle. Simple, مشينا les centres d'intérêt. Les centres d'intérêt تاع les jeunes entrepreneurs ولا les hommes d'affaires ولا c'est simple. كنا باش نلقاو ما بيناتهم un point commun. نعملوا matrice وين نجم يتقابلوا les hommes d'affaires ou les jeunes entrepreneurs في un centre d'intérêt معين. Par exemple, les incubateurs d'entreprise. Les jeunes entrepreneurs والكلهم يشوفوا les incubateurs d'entreprise. Les modalités de financement, le business angel, وقت خدمنا على centre d'intérêt, فما le Carthage Business Angel, c'est un centre d'intérêt اللي فيه 1500 عبد في تونس. Donc on a ciblé حتى un centre d'intérêt هذا. Donc شفنا les centres d'intérêt communs من بين les cibles نتاعنا نحن et par la suite on a commencé la diffusion. بالنسبة لل résultat, 10 000 fans, خلطنا 11 000 fans معناها sur la page. عملنا له 7 millions d'impressions sur Facebook. معناها لقيت خاطر ال cible اللي كانت عندنا ماهيش cible, c'est pas des cliqueurs نسميهم نحن، ماهيش عباد تكليكي. مثلا les hommes d'affaires, les entrepreneurs, généralement يدخل Facebook juste pour checker معناها يشوف les messages يشوف شو عنده جديد hop ويخرج. Donc c'est pour ça l'affichage كان عالي ياسر. Mais quand même on a réussi à faire notre objectif. Voilà. 7 millions d'affichages sur Facebook. على la population تاعنا on a ciblé معناها une moyenne de 300 000 personnes sur la Tunisie. Donc, l'objectif interne en termes de visites, il le fait actuellement, il est à 5 000 visites par jour. Déjà, vous pouvez voir sur le rang Alexa, le site il est Le site numéro 400 en Tunisie, c'est un site d'actualité business. Il n'y a pas d'actualité politique, les تجيب trafic ولا حاجة. Il n'y a que du business ou des analyses financières. معناها c'est cible نتاعو. معناها par exemple, une personne qui n'est pas intéressée par le monde du business ما تقعدش على ال site. Donc هنا نعملوا عملنا له à l'époque دوما lancé la campagne 1100 visites par jour, خلطنا l'objectif نتاعنا avec un temps moyen passé sur le site de 3 minutes. Et هذا l'élément clé بالنسبة لي هو باش يعرف est-ce que c'est ça l'audience نتاعو ولا لا. Vu que le monsieur, il passe 3 minutes en moyenne sur le site, automatiquement c'est ça l'audience نتاعو. معناها العباد جايته خاطر تحب تقرا. تحب تقرا اش عندها. Ahmed, ce site, il a exactement combien de temps, Business Food? Il a maintenant 5 mois. En 5 mois, il a quand même déjà réussi à dépasser Business News. Enfin oui, sur le moteur de recherche Google, quand on tape business, c'est lui le premier. Au niveau de référencement. Bon, on a le référencement à part, mais juste pour prouver que le site, maintenant, il commence à devenir une marque. Il ne faut pas le nier, Business News en Tunisie, c'est le leader en termes d'actualité business. Bon, enfin, d'autres sites. Moi, bien sûr, كان حاضرين جماعة Business News ولا حاجة، راني نحب ولا Bon, en fait, l'idée, c'était de dire en gros que grâce à cette méthode-là, ce site-là, en très peu de temps, il a été propulsé parmi les grands sites. Ce qui est très difficile en général pour un site qui ne fait aucun web marketing et aucun référencement, d'être propulsé, d'en arriver à ce taux de visite par jour, hein. C'est quasiment impossible. Donc ça, c'est vraiment, donc là, c'est l'interaction qu'il y a eu avec les réseaux sociaux, Facebook, qui a fait que ce site aujourd'hui, il est très bien référencé, qu'il a beaucoup de visiteurs par jour. Et voilà, donc c'était la conclusion un peu de Voilà, donc Business Food. Pourquoi je parlais de Business Food? C'est simple, اليوم, si on a une marque, ça c'est de l'actualité business, donc un ciblage. Une marque, je veux vendre, donc automatiquement j'ai une plateforme web. Je veux pousser la bête vers le site web pour promouvoir les marques نتاعي, la marque نتاعي, le produit نتاعي. Pourquoi j'ai choisi une audience B2B? Pourquoi pas une audience B2C? Enfin, généralement sur Facebook, c'est le plus facile. B2C, pour cibler les B2C, c'est très facile. معناها on ne peut pas comparer pour le B2C, les clients généralement, معناها ils ne visent pas les centres d'intérêt. Je que j'ai 4 200 000 sur Facebook, affiche-moi pour tout le monde. Et c'est ça. On a des grandes marques. On a plus que 50 références. Dans l'automobile, dans le prêt-à-porter, dans beaucoup de secteurs d'activité. Mais on a choisi ce modèle. على خاطر c'était très difficile d'être parmi les leaders. C'est très difficile de cibler. Au départ, c'était très difficile de cibler العباد اللي حاجتنا بهم et encore plus difficile اللي باش نخليو العباد يعاودوا يرجعوا لنا كل يوم. هذاك هو le défi. اليوم le site, vous pouvez le voir sur Alexa, il est classé le 400, 430, 430. Donc le site, il génère plus que 5000 visites par jour. Si vous avez des questions, moi honnêtement j'ai voulu que ça soit un peu, on se pose des questions, نجاوبوكم voilà, نحب هكا. Si vous avez des questions, تنجموا تقولوا لي, je suis là pour répondre. Passement P. Question concernant les centres d'intérêt. Est-ce qu'il est conseillé de faire des centres d'intérêt plus larges, plus réduits, avec l'intersection? C'est quoi votre conseil par rapport à ça? Un exemple, je laisse. Un exemple concret. Site اسمه إيماشخ همزة ماشخ, spécialité calligraphie arabe, marché Moyen-Orient et un peu l'Occident. لازم يحط العربية والإسلام ونحط خط عربي كهو شنو تنصح؟ Ben, là, c'est une très bonne question déjà. باش نحاولوا نفهموا بعضنا ال question. Donc le monsieur قال لي انا عندي site يسيب لي العباد اللي مغرومين بال calligraphie هكا, voilà. Donc est-ce que نحط le centre d'intérêt اسلام ولا هنا? Monsieur, si on va mettre le centre d'intérêt islam, je vais cibler معناها la population arabe الكل presque. معناها on est à 99%. معناها في البلاد اللي تحب تسيبلهم, les deux pays اللي تحب vous voulez cibler, باش نلقى روحي je suis à 90% من العباد اللي غاديكا centre d'intérêt نتاعهم اسلام. خاطر automatiquement من الاول, surtout العباد اللي عملوا معاهم عملوا les comptes من الاول, كي جاي يحط في les informations نتاعو religion اسلام, وحتى وكان ما حطهاش l'information اللي هي ال cas نتاعي انا, خاطر نذكر من الاول كان عندنا les comptes ما كانتش فما religion, من بعد automatiquement كي راه page نتاع اسلام, automatiquement je clique, j'aime. Donc هنا le centre d'intérêt كبير ياسر. Donc شنو اللي نعمل؟ نولي نقسم عندي الاسلام والبلدان, سامحني, البحرين. الشرق. الشرق. Donc الاسلام, Moyen-Orient. نحاول نشوف, je cible le centre d'intérêt islam Moyen-Orient. De toutes les façons, là, sur Facebook, quand on va mettre le centre d'intérêt, quand je clique I, la lettre I, automatiquement, il y a des recommandations. و les recommandations نتاعو suivant la page ولا le site web اللي مش نعملهم. معناها هو بيدو Facebook يعطيك des recommandations. ها خويا في الصوم مثلا في تكتب I وانت ال marque حطيت, vous avez ciblé Moyen-Orient, يقول لك راهو العباد اللي عندهم centre d'intérêt اسلام راهو automatiquement يحبوا الكعبه par exemple, راهم automatiquement يحبوا المساجد, يحبوا لجنه المساجد في البحرين. راهو هو وحده معناها les centres d'intérêt يعطيهم لك وحده. هنا pour être large ولا اقل, انا je vous conseille personnellement, خاطر هو le suivi راه مش نحطوا campagne ونمشيو على رواحنا, لا لا, le suivi des performances كل يوم. Vous commencez avec centre d'intérêt صغير, جرب معناها تعملوا des tests. سامحوني على الفجعه. Donc تجرب هذا ومن بعد par la suite تعاود تزيد centre d'intérêt وتشوف par rapport ال performance نتاعك لين توصل تجيب l'audience نتاعك. C'est ça l'objectif. السلام عليكم. في كلامك بكري حكيت على l'algorithme كيثر اللي هي l'activité نتاع ال page. انا نحب نعرف plus d'informations عليك, كيفاش يخدم, شنو هي les astuces نتاع لازم نستعملهم l'administrateur باش يطلع في الموقع. ميرسي. بالنسبه لل EdgeRank, l'algorithme de Facebook اسمه EdgeRank. EdgeRank ياخذ en considération le poids نتاع ال publication. Le poids يقصد بها معناها est-ce que هي statut والا page والا, سامحني, statut والا image والا فيديو ولا sound, معناها عند SoundCloud, ولا معناها ال type نتاع ال publication. ويقصد بها زاد ياخذ considération ال timing اللي تختار فيه, خاطر اليوم في فيسبوك نجموا نعرفوا les fans نتاعنا وقتاش يكونيكتيو. هما ال fans نتاعي انا يكونيكتيو 9 نتاع الليل, كي نجي نهبط انا publication 7 نتاع الصباح ما عندي حتى حد, automatiquement ماهيش باش تجيني des interactions. Donc automatiquement ال EdgeRank نتاعي باش يعمل هكا, hop, يوخر التالي. Donc كي يوخر التالي, ال total des vues نلقاو هذيك في ال page, معناها هي c'est ça, personne en parle, يولي ينقص بشويه بشويه. Donc هو c'est un tout, le EdgeRank, il faut que لازم تاخذ en considération timing, le poids, وشكون l'audience نتاعك. Est-ce que vous avez recruté, voilà, quand vous faites la publication sponsorisée, عباره تعاود من الاول جديد. Le EdgeRank يتعاود من الاول جديد. Déjà, c'est ça son modèle économique. Le modèle économique de Facebook, c'est de pousser les gens maximum à payer Facebook. معناها على قد ما باش تخلص فيسبوك, على قد ما ال EdgeRank نتاعك باش يطلع, على قد ما ال publication نتاعك باش تبدا تتشاف معناها. وهذاك هو ال clé de réussite نتاعو, معناها يدز في les administrateurs اللي كيما نحن اليوم, les professionnels, pour faire de la publicité chez Facebook. Donc le EdgeRank هذا هو معناها. فما deux détails à prendre en considération اللي هما ال timing وال poids, ويلزمك زاد le contenu بيدو. Il faut savoir comment pousser العباد à interagir avec la page. معناها ما نجيش نهبط انا الرفيره في تونس اللي قاعد نحكي باش نقولوا تو الكل ريتو في تونس. Page نتاع تبيع en ligne مهبطه image نتاع قطوسه pour dire bonjour. Ça, c'est interdit معناها, ça nuit à l'image de marque de la page, معناها de la marque. En plus, même les utilisateurs, كان هو يحب الحوايج ومهبط له قطوسه, c'est pas son centre d'intérêt. مش باش كليكي لك j'aime معناها. Même si راهو le catvertising معناها ça عملوا له phénomène كامل. Il n'y a pas mieux d'un contenu اللي فيه القطاطس. كان تدخلوا sur YouTube, تابيو catvertising. C'est في امريكا ils ont développé des campagnes على القطاطس. Mais ça veut pas dire que انا je suis une marque وعندي une image de marque à défendre واحد نجي نهبط تصويره لبلابي ولا قطوس. Donc فما contenu à suivre. Le contenu viral انا من اول العباد اللي نشجع عليه. Mais il faut savoir c'est quoi le contenu viral. شنو هو الحاجات اللي باش تخلي ال contenu باش تخلي العباد يدزوني pour cliquer sur j'aime. هذا هو donc EdgeRank, هذا هو, c'est des détails à suivre, c'est un rapport à faire généralement مره في الشهر pour suivre le EdgeRank, sachant que le score نتاعك ما تنجمش تعرفه, c'est confidentiel. Le score, فما des rumeurs تقول من 0 ل 10 وفما des rumeurs تقول من 0 ل 100. Donc هذا هو. Par rapport على les likes sur Facebook, بكري حكيت على likejacking. Supposons انا نجيك ليك انت ولا une autre agence, نقول لكم نحب نعمل une campagne sur les réseaux sociaux, notamment sur Facebook. نقول par exemple l'objectif 10 000 fans. انا بعد comment je peux savoir اللي 10 000 هذوك تجي بعد تقول لي c'est bon باش نعرف اللي c'est des vrais fans اللي حطوا like ولا des fakes كيف ما انت قلت عليهم؟ Comment je peux savoir? Très bonne question. Un, أنا هوني vendre le service qu'on propose aujourd'hui, c'est pas les fans, on vend pas des fans. Non, on vend les clics. C'est totalement différent. Pour arriver à 10 000 clics, 10 000 fans, ça marche, il faut faire 17 000 clics en moyenne. ديما زيد 70%. Donc هنا نحن كل جمعة déjà, l'agence اللي بتخدم معاها لازمها تبعث لك des rapports, de préférence كل جمعة، تعطيك des screenshots نتاع قداش عملت من clic actuellement. انت هكا ولا هكا sur la page, vous avez l'outil pour traquer منين جايين les fans. اليوم sur les pages اللي عاملين le likejacking, كي نمشيو les statistiques نتاعهم نلقاو ال source منين جايين les fans من site اسمه buzzvideo.org. Comment ça se fait? انا نبيع في الحوايج وجاييني عباد من site اسمه buzzvideo.org. منين جاو هذوما؟ هذوما من alors كي نبدا نعملوا campagne Facebook Ads, تشوف les publications نتاعك ترى في العباد قاعده تنزل j'aime وترى في des commentaires تشوف ال page بدا تبدلت معناها وتشوف ال source نتاعك في ال source نتاع les fans نتاعك تشوف تلقاه Facebook Ads تلقاها مكتوبه معناها. À part les rapports لازم يتبعثوا لك كل يوم كل جمعه سامحني plus عندك انت هنا vous commandez pas les fans. راه فما فرق بين je commande les fans هذا هو اللي حكيت عليه likejacking. هنا on commande les clics انا je vends la performance. انا tout ce qui ما نخلص عبد ما نخلص l'agence ولا نخلص فيسبوك كان ما انسان cliqué لي cliqua sur la publication. L'impression, c'est gratuit. ال vues اللي نحن نشيلو فيه من l'affichage urbain, c'est gratuit. C'est bon. Bonjour. Pourriez-vous nous donner une comparaison même très rapide entre une campagne Facebook et une campagne Google pour une entreprise? D'accord. Une campagne Google, c'est l'utilisateur, il cherche l'information. Il va sur son module de recherche, il va sur le moteur de recherche, enfin Google AdWords, Google, voilà. Donc le monsieur, il va sur le moteur de recherche, il va chercher une information. Et par la suite, Google, qu'est-ce qu'il propose? Il va afficher les informations qu'on a payées. Donc, هنا جاني إنسان يلوج على l'information, جيت أنا affiché tout le contenu. Voilà. أنا ما نخلص soit le CPM ولا le CPC كان si une personne a demandé l'information. Comme ta Facebook. Facebook, c'est un outil de recommandation. Le monsieur, l'utilisateur, il est sur son profil, il reçoit la publication sans même la demander. L'utilisateur. Donc, sans même la demander. Il reçoit juste un تجي معناها. Donc, Facebook, il donne des informations vers les gens et Google, يقعد يستنى في الناس إن هما ils demandent des informations. C'est ma façon de voir les choses. Par la suite, on n'est pas spécialisé dans Google AdWords. Déjà, on a des partenaires qui gèrent des clients, on recommande même des partenaires. اليوم, sur le marché, ils sont nos concurrents. Mais là, on trouve sur le marché, on ne voit pas des concurrents. Mais tous nos concurrents, c'est des partenaires. اليوم, sur le digital, il faut défendre le digital. لازمنا نكبروه. Le likejacking من الحاجات اللي تهلك les marques، من الحاجات اللي تهلك le marché. انا مشيت ل des clients مشينا pour présenter nos services يقول لي خويا انا علاش نخدم معاك alors que انا le clic تبيعوا لي tant alors que انا نشري 1000 fan ب tant ال1000 clic donc هو ارخص من le même monsieur. فقدت ال page نتاعو من بعد شهر نلقاها سكري له فيسبوك. Le monsieur بيدو عاود رجعنا له من بعد ما تسكرت ال page قال لي يا خويا انا ال digital ما عادش نحب هذه حاجه ما نحبش باش نرجع les outils traditionnels اللي هو الميديا اللي هو l'affichage اللي هو ال radio. Donc même pour l'AdWords, justement, il y a des partenaires à nous اللي نجموا نقولوا لهم راهم هذم ils font du bon boulot ولا معناها des recommandations ناخذ recommandations. Mais هذا c'est notre façon de voir les choses بالنسبه ل Google و Facebook. في question بعيدة شوية ما تنساش فما des marques على فيسبوك عندهم le truc de vérification bleu. فما marque واحدة في تونس مش نجم نقول عليها اما اللي استغربته هي الاداره نتاع فيسبوك هي اللي تعطي مش demande معينه. L'autorisation. اي voilà. علاش ال marque هذيك الاداره نتاع فيسبوك انا نسال فيك en tant que partenaire في احمد معناها علاش عطات ال marque هذيك وما عطاتش les marques les pages نتاعهم اكبر؟ En fait, باهي déjà نتصور برشا عباد سالوها معناها قالوا علاش page عندنا page كاو في تونس عندها bleu علاش مش marque الاخرى ال concurrent علاش ال concurrent ما عندوش نفس ال signe simple. هنا justement, il faut savoir avec qui travailler sur les réseaux sociaux. Demande, tout simplement. تبعث demande, تبعث les paperasses نتاعك, تبعث راني انا هو, tout simplement. وفيسبوك نقول لك اللي برشا عباد تعرفيش l'information, فيسبوك يجاوبك au bout de 24 heures. نحن قداش نبعثوا من demande في النهار؟ Au bout de 24 heures كان ما جاوبوناش par email يكلمونا بالتليفون. Donc ils sont très, فيسبوك راهو بالنسبه للعباد اللي فما برشا ناس malheureusement يصير لهم يجي عبد يعمل له faux profil نتاعو ويبدا يهبط في برشا مشاكل. فما عباد ما تقول لك مانيش قد يحب لي ما نعبدش signaler، ليه signaler؟ خاطر فيسبوك راهو il prend ça en considération. معناها il faut signaler, il faut معناها فيسبوك راهو c'est un outil اللي قريب ياسر لل utilisateur. تو enfin l'objectif علاش فيسبوك نجح وهاي فايف مات؟ هاي فايف à l'époque il propose les mêmes services، معناها حتى le chat كان موجود معناها sur هاي فايف. هاي فايف سايب الجو، ولات فما برشا بلاده وبرشا برشا حاجات des contenus معناها non éthiques. جا فيسبوك جاب البديل، قال يا خويا انا باش نتبع les contenus. اليوم كان جربوا حتى تهبطوا contenu اللي incite à la haine ولا ال contenu نتاع، جربوه كان تحبوا حتى sur vos pages نتاع un tueur en série ولا quelque chose, au bout de 48 heures يتنحى ال contenu هذاك يبعث لك message. معناها c'est vérifié، راهو فيسبوك يتبع. معناها n'hésitez pas à envoyer des demandes à Facebook. N'hésitez pas. Par exemple, ال marque هذيك ال marque هي بيدا le concurrent ينجم يبعث demande, tout simplement. D'autres questions? Vous avez dit qu'il appelle Facebook pour avoir la bannière, mais il doit travailler avec Facebook, n'est-ce pas? Pardon? Ça marche. Tout à l'heure, vous avez dit, il fait une demande à Facebook. Ouais. Donc, pour deux sociétés concurrentes, d'accord. Ouais. واحدة عندها ال bannière، واحدة ما عندهاش. جا الثاني عمل demande Facebook. Ouais. Est-ce qu'il lui donne automatiquement ou il y a des conditions spécifiques pour qu'il lui donne la bannière? D'accord. Mais هو ال bouton هذاك شنو؟ Pour dire que راهو الاسم هذاك correspond لل marque هذيك. هذا هو ال bouton. Ah, que ce n'est pas un faux. Voilà. Ce n'est pas un fake. Donc باش نقول لك شنو déjà les papiers à envoyer chez Facebook. تبع demande يرجع لك بال lien، يقول لك la demande نتاعك وصلتنا، يرجع لك بال lien فيه bouton upload، تنجم تهز des données، تمبريمي registre de commerce نتاعك التونسي وبالعربي، وتمبريمي les papiers نتاع l'entreprise de génie juridique بالعربي، ما عنده حتى مشكله خاطر عنده العباد اللي تخلصها ويعرفوا les données توانسه. معناها تبعثهم له au bout de normalement 21 jours تتزاد لك ال bouton. À condition, سامح، à condition que ما تكونش ال page فيها 3000 fans par exemple. لازم تكون une marque معروفه، معناها مش marque معروفه راهو لازم تكون ما يلزمش 3000 fans. Voilà، خاطر le problème c'est quoi؟ ال problème c'est que نجم انا من نفس الشركه نبدا عندي ال page نتاع الشركه ونبدا l'employé عامل page واحده اخرى و l'employé واحد اخر عامل page واحده اخرى ونبعثوا مع بعضنا les 5 demandes. وقتاش تكون ال page معناها عندها l'autorité chez فيسبوك؟ وقت يبدا par exemple فيها 25000 fans. وقت يدخل فيسبوك خاطر هو il va vérifier par la suite est-ce que ال page صحيحه نتاع الشركه هذيك ولا est-ce que قاعدين يهبطوا في ال contenu نتاع الشركه ولا est-ce que قاعدين يعملوا publicité نتاع الشركه ولا مش نحكي publicité payante، معناها les partages. يدخل يشوف يلقى ال page معناها عندها ال valeur نتاعها concrètement ال page نتاع الشركه. معناها خاطر اليوم عندنا شركات في تونس، شركات كبار، شركات dans le domaine de la communication, dans le domaine de l'internet، عندهم 50 pages نتاع leur marque. كي عملنا l'audit ومشينا شفنا قالوا لنا oui, c'est en interne. Donc نحن طلعنا des pages، حتى page اخرى خرج l'employé هز معاه ال mot de passe، الاخرى شنو. Et c'est très grave معناها، c'est très grave خاطر la même page معناها نتاع le monsieur اللي خرج هذا السيد ولا يبارتاجي عليها في حاجات personnelles، حتى rien de grave، mais حاجات personnelles، ها اغنيه نتاع فاضل شاكر، ها ما نعرفش actualité، هذا شنو هذا سميها l'image de marque. هو راه فيسبوك il faut savoir comment gérer sa marque sur Facebook. والمشكله في تونس مش on sait pas comment gérer la marque، المشكله في تونس مسيبينه. Alors اليوم في حديث الساعه فيسبوك، انا مسميه حديث الساعه، تبدا تمشي في الشارع تسمعهم زعبات سمعت sur فيسبوك، ريت sur فيسبوك. Alors les marques لازمهم يجيو ويشوفوا، حتى مش مطلوب شعب publicité، يريقلوا معناها enfin يعاودوا la marque نتاعهم sur فيسبوك بالصحيح، مش مطلوب منهم حتى شيء. معناها يعمل page فيها logo plus le nom صحيح، l'adresse و description de la société. هذا هو. Donc, نعاود نقول لك pour avoir simple معناها demande تبعث معاه les papiers ال dossier juridique تاع الشركه، ياخذوا en considération 21 jours normalement، كيما صارت حتى problème 21 jours يرجع لك تلقى directement ال bouton تاع الديت. Il faut impérativement avoir un nombre important de fans ولا ce n'est pas une question. هو voilà, c'est pas question de nombre, mais كيما قلت لك فما شركات في تونس اللي تلقى عنده 50 pages كل واحده فيها 1500 1200 1300، لازم au moins la page ça se voit اللي هي نتاع la société معناها، وما عندوش d'autres pages اللي هما صغار معناها، فهمت شنو؟ C'est clair, c'est clair. عايش. اي سكرنا من بعد assembler معناتها. Concernant les fans. Donc il y a des fans, j'ai vu, ils appuient des fois sur j'aime, ça peut être des erreurs, ça peut être parce qu'ils s'ennuient, ça peut être parce qu'un seul projet l'intéressait, après il devient totalement inactif. Est-ce qu'il y a un moyen de s'en débarrasser ou à la Donc il reste à rajouter des fans, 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 est-ce qu'il y a un moyen de les débarrasser? Ben, oui, c'est de les bannir tout simplement. أما علاش؟ Sur Facebook, alors فما برشا عباد هوني يقول لك خويا انا باش نخلص publicité وكي يجيني concurrent انا يحط لي عبد يكليكي لي على ال publicité 24 يقعد يكليكي انا باش نخلص الفلوس معناها. لا، فيسبوك ال clic الاولاني، ال clic الثاني ومن بعد ال clic الثالث n'est pas payant. Donc sur Facebook déjà فما étude تقول حكيو عليه, ils ont évoqué le point, قالوا 10% des utilisateurs يكليكيو j'aime خاطر يكليكيو اي حاجه تعجبهم اي حاجه يرى bouton j'aime يكليكي j'aime معناها, mais ça ne représente que 10%. Le 10%, le chiffre 10%, ça peut être un client potentiel, surtout pour le B2C. Mais le B2B, c'est pour ça. فما des centres d'intérêt, فما des marques, quand on cible avec le centre d'intérêt. Et c'est pour ça le ciblage il est très important. Mais quand on va cibler 4 200 000 inscrits, mais c'est 10% منهم باش يكليكيو juste خاطر يكليكي j'aime. نعرف الموديل، عندي منه في العائله، عندي منه خويا الصغير، كل حاجه راه bouton j'aime يكليكي j'aime. انا c'est pour ça je connais le modèle, mais الوحيد في العائله معناها. D'autres questions? عسلامة. Je voudrais plus de détails, si c'est possible, sur les outils de suivi utilisés par Facebook et le côté technologique. Voilà. اليوم فما des outils اللي كل يوم يطلع un outil جديد. Nous, qu'est-ce qu'on recommande comme outil et qu'est-ce qu'on utilise? Social Baker, c'est déjà suffisant pour la gestion. La gestion, je parlais. معناها وقتاش تصلح l'admin كي يبدا quand il gère 10 pages. ما نجمش يقعد حال 10 fenêtres. ما نجمش يشوف les 10 messages منين جات من كل page، لازم يقعد يتعب معناها باش يتعب. فما un outil de gestion كيما ال Hootsuite par exemple, نحن on recommande pas, فيه des failles اللي نحن on l'adhère pas. Social Baker معناها technologiquement parlant ça va معناها باهي. Social Baker, ça te permet de gérer, من بعد تزيد كل ما تزيد page اخرى تخلص, de gérer plusieurs pages, de répondre à des questions à partir de la plateforme Social Baker, de voir le nombre de j'aime et de suivre l'évolution de la page. Sachant que les données, le service il est payant. Les données موجودين sur l'outil statistique نتاع Facebook. Il suffit de voir un prestataire اللي يفهم les outils, les statistiques هذوك. Vous n'avez pas besoin de payer le service. خاطر عندك منه sur la page. أما le problème وين؟ كي تبدا عندك 10 pages, تبدا عندك 20 pages à gérer. Et c'est ça le problème. بالنسبة les outils, donc nous on recommande Social Baker. فما d'autres outils, Hootsuite, فما d'autres outils. Non, nous on les recommande pas. Voilà. Donc en tant que marque, si j'ai une page Facebook des fans, les informations relatives à ces fans, est-ce que c'est des informations que je peux manipuler, que je peux utiliser, est-ce qu'ils m'appartiennent ou là, Facebook m'a dit j'ai la possibilité de les consulter, de les... C'est un marketing direct. Le problème تاع فيسبوك اللي هو confidentialité. ما عرفتش كان يمشي ال mise à jour توا اللي ولات via ال web, via mobile. انا لقيت statut ناقص كان باش نعطيوه le mot de passe لاصحابنا. اي خويا نجم نستعملوه malheureusement. Les centres d'intérêt نتاعك نجم نستعملوه ونجمو نجبدوه ونجمو ناخذوا les pages اللي انت fan فيهم ونجمو نشوفوا les groupes اللي انت fan فيهم ونجمو نشوفوا date de naissance وال situation نتاعك, est-ce que معرس, célibataire, ونجمو ناخذوا ال numéro التليفون نتاعك و l'adresse email. Malheureusement انا je suis pas d'accord. برافو. جديد. Vous venez de dire qu'on peut prendre des données confidentielles, mais si on ne les met pas, c'est impossible de les récupérer. Si on les masque, c'est impossible de les récupérer non plus. On peut les... Suffit juste تدخل تلعب Candy Crush. ريت كي تنزل j'accepte، كي تنزل j'accepte وقت انت تدخل l'application من الاول، ça y est، هو les données هذوك il déclare بعد في ال développement وبعد في l'application، يقول راني حاجتي بال nom، prénom، l'adresse email، ال centre d'intérêt وال numéro téléphone، ainsi de suite. Donc شحال numéro التليفون سلكت ما يجبدولك، اما تلقى عندك حتى التليفون نتاعك و Candy Crush قالوا حاجتك ب numéro التليفون، ياخذوا numéro التليفون. J'ai utilisé Candy Crush خاطر انا متاكد 80% منهم يلعبوا Candy Crush، y compris انا. باهي، انا نخدم في agence de voyage جديده، معناها ال marque نتاعها مازالت ماهيش معروفه. بالنسبه les centres d'intérêt اللي كنت نحكي عليهم، معناها انا باش نكبر ال page Facebook نتاعي يلزمني كان نعمل publicité، معناها نكون sponsorisée، معناها نعمل publicité تاع الفيسبوك باش نجم نجبد les centres d'intérêt ونكبر. De fans. En fait, simple, pour une marque, il faut faire une stratégie de pénétration sur les réseaux sociaux. Obligatoirement, enfin, كي تحب تتعدى fois 60 vitesse، لازمك تتعدى بال Facebook Ads. بالنسبة لل centres d'intérêt، راهو c'est le ciblage derrière. معناتها انتوما par exemple في ال domaine des agences de voyage وعندكم promotion باش تعملوها voyage ل Thaïlande. يعني هكا c'est du concret. Le voyage, par exemple, coûte 10 fois moins cher, enfin 10% moins cher que le concurrent. شنو اللي نعملوا نحن في voilà، عامل des problèmes مع ال confidentialité. شنو اللي نعملوا نحن في ال ciblage derrière؟ On cible les agences de voyage concurrentes. اللي العباد ils ont cliqué j'aime sur ces pages-là et on affiche la publicité du Thaïlande كان العباد اللي التوانسه اللي يحبوا les agences concurrentes ويحبوا Thaïlande en même temps. ريت قداش pointu، معناها انا on cible العباد اللي تحب تمشي لتايلاند، ولا العباد اللي مشات لقبل، ولا العباد اللي تخمم باش تمشي لتايلاند. Sur Facebook، سامحني، فما le monsieur، سامحني خويا، فما le monsieur قبل، فما le monsieur، استنى. المشكله sur enfin مش المشكله، l'avantage sur Facebook، سامحوني، l'avantage sur Facebook c'est budgétaire. تدفع اكثر فلوس تجيب اكثر كليونات، تدفع اقل فلوس تجيب اقل كليونات، هذا هو ال principe. معناها شكون يخلص اكثر. Déjà هو ال système derrière c'est système de bid. معناها نحن les agences نخدموا في ال Facebook Ads، معناها نتعاركوا مع بعضنا شكون يزيد اقل، شكون ينقص، شكون c'est une enchère معناها derrière، فهمتني؟ معناها même ال budget راه مش كبير، معناها c'est même pas comparable مع campagne d'affichage اخرى، ما نقارنوهوش، incomparable. بعدين حابب نسالك على حاجه اخرى، voir une publication Facebook، بس ما عندكش فكره عليها. اش معناها؟ تلقى chaque publication تنجم تعمل promouvoir. La publication. Ça, c'est le modèle CPM. Ça, parce que اليوم راه كل واحد منكم ينجم يكون faire la publicité sur Facebook. Mais هنا فما pourquoi aller dans une agence alors كي نجم نعملها وحدي. هنا quand vous faites promotion تاع le post بيدو تلقاها 5 euros، 10 euros هكا ولا هذيك، vous achetez le CPM, le coût par mille affichage. شفنا قبيليك في Business Flood، pour atteindre 10 000 j'aime عملنا 7 millions d'affichage. تصور انت كي جيت تخلص في 7 millions d'affichage، معناها قداش تخرج لك الفاتوره؟ تخرج لك غاليه ياسر. Donc نحن avec l'Ads Editor et avec des techniques dans le back office de Facebook, on peut payer que le CPC, اللي هي la publicité à la performance. Le CPC, coût par clic. Est-ce qu'il y a des outils disponibles pour les marques, disponibles aux marques, pour qu'ils puissent gérer les campagnes marketing كيما قالت عليهم Madame Billa, à partir des données qu'on aura collectées من Facebook, on peut cibler soit des consommateurs qui ont liké, ou qui ont partagé, ou qui ont mal communiqué علينا, ولا par profil, en étant autonome, sans les campagnes internes, on les gère au quotidien, sans on interagit. Par un prestataire. Voilà, c'est un travail quotidien, اللي نجموا نجريوه وحدنا normalement, parce que il y a des outils qui sont disponibles sur le marché, voilà, est-ce que à travers la technologie de Facebook qui nous permet de gérer au quotidien la notoriété de nos marques ou l'interaction avec le consommateur. Le consommateur. Alors, vous avez la possibilité, il y a toujours des outils. Mais هنا شوف est-ce que la performance اللي باش تعملها انت ولا une équipe de marketing باش يعملها هو في جمعه، donc نحسبوا ال performance نتاعهم. لا لا، donc 7 jours، 7 jours، ناخذوا جمعه. هنا pour une équipe de marketing فيها 5 personnes باش يخدموا على uniquement le Facebook Ads. Une agence اللي elle fait que ça, spécialisée dans ça. نعم. ايوه. La question est, أنا en tant que marque, عندي un community manager qui gère 1 million de fans, par exemple. Donc c'est important, il faut que je puisse interagir avec le 1 million de fans. Donc le community manager, c'est un salarié dans l'entreprise, et il a une charge de travail assez importante. Donc comment il va travailler? Il va collecter de l'information, c'est les réactions des consommateurs ou la communauté avec, ou à partir de là, au quotidien, il va pouvoir définir les actions et les moyens, les interactions, ciblage, il y a un écoute sur le Facebook, je les autres marques, ou à partir de là, il lance. Donc c'est un travail très réactif, لازم يصير في وقت مش à travers une agence, donc c'est en interne. Donc c'est ça ma question, est-ce que فما des outils qui nous permettent de gérer le travail de notre community manager? Oui, فما des outils. En fait, les outils اللي حسب ما فهمت، l'étape الاولانيه بالنسبه لك انت تبدا بال veille، نعمل veille stratégique، نشوف les concurrents قاعدين يعملوا، نشوف l'utilisateur شنو يحب، et par la suite نجم je peux communiquer, développer un message. من بعد هذه l'étape numéro 2 اللي هي gérer le contenu هذاك اللي باش نهبط. Oui, فما des outils، فما des outils اللي ما بلاش معناها carrément، تشوف حتى اش عندك، تحط كل ما تهبط الكلمه X يجيني mail يقول لي شنو ال contenu. يعني كي هبط concurrent كلمه مكتوبه ما نعرفش voiture، كل ما يهبط concurrent كلمه voiture تجيني mail تقول لي هاو ال contenu اللي هبط، et c'est à partir de là نبني ال contenu تاعي. Oui, فما des outils، فما des outils gratuits، فما des outils payants. Google ساهل معناتها، Google. Donc je reviens vers le problème du thème كي يبدا différentes pages، يبدا différentes pages محلولين ويبدا ثم واحد خذا هز ال mot de passe نتاعو ولا حاجه. Donc صارت نفس الحكايه هذه، j'ai signalé les autres pages, donc je n'ai pas eu de feedback. Donc ال question تاعي كيفاش نجم نسكرهم et garder la seule page معناتها officielle de la société ou de l'organisme que je représente. Et question ثانية, est-ce que je peux assembler le nombre de fans déjà existants dans les autres pages? Mais malheureusement, vous ne pouvez pas assembler. Si vous allez signaler, c'est que les pages الاخرين باش يسكروا. وبالنسبه لل demande، لازمك تعمل demande simple ياسر. ظهر لي la page Mosaïque piratée عملوها. Voilà. هاكي رجعت. هاكي رجعت au bout de 48 heures. Simple معناها demande تبعث توري اللي انت الشركه ولا انت l'organisme هذاك نتاع ال page هذيك، وتقول راهو ال page هذيك piratée ولا ال page هذيك هزها عبد، ولا تحكي l'incident معناها. هذا هو معناها، ما فماش حاجه اخرى. معناها ال problème خاطر انا j'évoquais le point خاطر نعرفوا يصير، c'est le quotidien نتاع الشركات. معناها يجي انا نخدم في شركه، نطلع ال page نتاع الشركه، من بعد باش نقرا ال message باش نكملوا مع بعضنا في المكتوب، pas forcément راهو معناها méchamment، معناها خرجت وهزيت ال compte تاعي فيسبوك ومن بعد ذكرت لي انا عندي page، تقعد الشركه مسكينه تطلع في page جديده وتعاود. يعني قلت حتى ماهوش بال intention خايبه راه معناها. Donc ال demande تبع demande فيسبوك مش signaler، راهو تبع demande فيسبوك، تقول راهي ال page هذيك راهي تهز، راهي ال page تاعي صحيح. رجعت ال page، رجعت ال page. فما مسيو. عسلامة. Oui, عسلامة. Donc, ma question, c'est est-ce que page Facebook تعوض لي un site officiel ولا un site événementiel? Par exemple, أنا عندي une campagne. Le Facebook, ce n'est qu'une partie de ma campagne digitale. Est-ce qu'il vaut mieux avoir une landing page les bannières نتاعي ولا ال bannière Facebook تكون une page Facebook ولا un site officiel ولا les deux، ولا كان l'action événementielle encore plus, c'est-à-dire une troisième option? Si je m'inscris dans une communication طويلة, est-ce qu'une page Facebook تعوض لي un site officiel? Si je m'inscris dans une communication événementielle, عندي un événement حاجة كيما هكايا, est-ce qu'il vaut mieux avoir un mini-site événementiel qui va vivre le temps de cette opération ou alors une page Facebook? انا لا، ال page بالنسبه لي انا ال page فيسبوك ما تعوضش ال site jamais. Page Facebook, c'est un outil de promotion pour le site. Donc, هنا tout dépend de la stratégie اللي تحب تحطها. Prenons en compte les clientèles نتاعك وين موجودين وشنو تحب derrière. ال salon e-commerce عملنا عليه promotion sur Facebook. Le problème هذا, justement, on l'a évoqué. C'était quoi le problème? C'était les monsieur Skander يحب على les femmes, معناها العباد تعمل inscription sur le site pour participer au salon, mais en même temps il veut garder la communauté هذيك العباد اللي جات des fans sur la page. خاطر le site e-commerce نتاع ال salon juste يولي actif au bout de 4 mois, اليوم قبل الصالون ب3 شهور ومن بعد الصالون بشهر. Donc ماذا بيه il recrute les fans يخليهم عنده, en même temps يعمل la promotion pour le site pour récolter le lead يسمى. Donc شو اللي عملنا؟ عرفت شو اللي عملنا؟ شو عملنا؟ خذينا عملنا deux formules، عملنا ال campagne الاولانيه, vu que les inscriptions, c'est plus important توا، معناها حاجتنا توا à court terme. عملنا campagne pour le site تبع directement vers l'inscription، وعملنا une petite campagne، خاطر j'ai le droit de mettre 90 000 campagnes كان نحب، وشفنا كان جماعه كان ال page جابت plus de leads، معناها plus d'inscriptions donc automatiquement je vais basculer petit à petit vers la communication sur la page. كان le site, il a ramené plus de leads, donc automatiquement, alors ça veut pas dire le site, donc هو landing page نتاعو directement le formulaire, ça veut dire يجيب لي beaucoup d'inscriptions. Alors ال page كده فيها 60,000 اللي تبوستي كل يوم وتبوستي كل يوم، راهو vous allez finir باش ترسع معبي كيما اليوم معناها. اي. زوز عملنا، زوز عملنا quatre، جاب ال site جاب اكثر من page. Donc finalement, les fans Facebook qu'on a engagés, 160 000, ils ne passent pas à l'action كيما عبد il est engagé sur le site. كيما عبد qui à la matière, je peux liker, mais je ne passe pas à l'achat, ولا je passe pas à Voilà. Mais le problème اللي في ال page نتاع ال e-commerce تونس، شوفوها من بعد، اللي ال page ماهيش active. Monsieur Skander, malheureusement, يخدم عليها الشهرين اللي قبل ال salon. Vu que ما عندوش وقت وما donc يلاقي حاجات اخرين، donc ما يخدمش عليها. Donc حتى وكان باش نزيدوا في les fans، وهذاك اش صار، زدنا في ال fans، باقي ال page n'est pas active معناها. Voilà, ال page, elle génère معناها 100 inscriptions في النهار. Mais quand même, la publicité, elle a généré 1000 inscriptions في النهار. Et c'est ça. Donc il faut basculer. Les campagnes sont plus performantes. Donc concrètement, il y a حاجة qui بيوع، يا ب inscription، يا ب participation. Donc tout dépend de la stratégie نتاعك، quelle stratégie نتاعك à long terme. Donc علاش pourquoi pas ne pas recruter les fans à la page نتاعك؟ Je travaille sur la page et par la suite je communique vers la page qui est un outil gratuit. لا، ça coûte pas cher, بالعكس. معناها انت تحب directement, c'est un travail معناها à court terme. توا نحب نجيب les inscriptions، توا نحب نجيب les ventes. Voilà, هذا هو معناها ال point اللي قلت لك، بعد je mesure les performances نتاع ال campagne نتاعي، à partir de là نبني، معناها نبني شنو الاستراتيجي نتاعي. نحن حتى كي نحطوا استراتيجي، نقولوا stratégie sociale، stratégie Facebook Ads، ديما نعاودوا نرجعوا نبدلوا، ديما نقولوا لل client انا بدلنا هذايا على خاطر هاهم les raisons اللي بدلنا عليهم. نعاودوا نحكيو مع ال client نشوفوها، ما نقولوش نحطوا campagne نمشيو على روحنا كيما C'est bon, merci pour votre participation.